Nā, kua urutomo ngā pirihimana i ngā whare o ngā Mangarū puta noa i te rohe o Te Waiariki, otirā i Ōpōtiki tonu, ki te kimi whakapōauau, pū, aha atu rānei. Ko te ingoa o tēnei urutomotanga ko High Tower. Ko te māngai tōrangapū o Te Waiariki ko Rāwiri Waititi o te Pāti Māori i kōrero māua i kō tata ake nei. Ae. Kia ora, kia ora e te Manahau, otirā kia ora tātou. E hoa, mā tēnei urutomotanga ka aha? Inarā hoki e hia rautau a Te Whakatōhea, te rohe hoki o Ōpōtiki e tāmia ana e tēnei kāwanatanga, e tēnā kāwanatanga, mā tēnei momo mahi ka aha? Ka āta wetewetehia i ngā, i ngā mahi pai, ā, ka roa nei e Te Whakatōhea e whakariterite mōna ake, ā, te, te whakatikatika anō hoki i ngā tini āhuatanga i te wā i a Volkner, ā, 1865, ā, me te hāmenetanga ki runga i a Mokomoko, wērā atu āhuatanga katoa, ka roa nei e ngaukino nei i a Te Whakatōhea, ā, kātahi anō i roto i te tau kua hipa ake, ā, ka whakapāha anō ki te kāwanatanga mō ērā atu āhuatanga i pā ki runga i a Te Whakatōhea, ha, i tainahi, ā, ka whakarite anō tērā atu āhuatanga a ngā pirihimana, a te Karauna, ā, ka takahia ki runga i a Te Whakatōhea, ā, ki te, ki te whakaparahako, ki te whakatumatuma anō hoki, ā, i tō tātou iwi. Nō reira, kei te, kei te āwangawanga au, kei te riri au, nā runga i tērā atu āhuatanga. He aha ngā momo kaupapa e hia ana koe kia whakatūria ki roto o Pōtiki e puta ai he oranga ki taua hunga, te hunga o taua hapori, otira he momo toitūtanga i te mea e he tika tō kōrero kua roa rātou e whakaparahokohia ana, e tāmia ana e te kāwanatanga, e te Karauna? Nā runga i te whakahē a te Karauna i te wā i a Te Wākena, e hia manomano rau eka, heketea rānei, i murua e te kāwanatanga nā runga i tērā atu āhuatanga hāmene. Nō reira kei te ngaua kinotia e Te Whakatōhea i tēnei rā i tērā atu āhuatanga. I tainahi, he pērā anō. Kei te pai, whaiwhai i te hunga kei te, Kei te āhua raruraru, whaingia te hunga kei te whati i te ture, whaingia te hunga e mahi kino ana ki roto i ngā hapori. Ko te mate kē, ko te mate kē, i haere, i kuhu atu rātou ki roto i ngā whare ki te whakararuraru i ngā pakeke, i ngā tamariki, tētahi o ngā māmā e waiū ana i tana pēpi, wērā atu āhuatanga katoa. Kāre he kōrero tā te minita, kāre he kōrero tā te pirihimana mō wērā atu āhuatanga. Nō reira, whai atu i te tangata kai te takahi i te ture, engari kaua e whai ake i te hunga kāre takahi i te ture, pērā anō i ā tātou tamariki mokopuna, ā tātou pakeke, tae kē rā ki ō tātou māmā, kōkā, whaea rānei. E kī ana rātou, nē rā, e kī ana te kāwanatanga otirā ngā pirihimana i te aro nui rātou ki ngā mangaru, engari te āhua nei, i kuhu tonu rātou ki ngā whare o te hunga hara kore, ki te whakararuraru i a rātou, nō reira me aha ngā pirihimana otirā te kāwanatanga e nāianei, e whakapono anō ai a Te Whakatōhea ki a rātou whai muri iho i tēnei mahi, ngā mahi i roto i te hia rautau, me aha rātou, e whakapono anō ai, e tupu anō ai rānei te whakapono o Te Whakatōhea Ki a rātou ki te kāwanatanga ki ngā pirihimana. O tuatahi ka tīmata ki roto i ngā ngā kōrero me ngā whakahaere a te Minita tuatahi. Nāna hoki e kīia nei kāre he kaikiri i roto i te i te pirihimana i tēnei rā tonu i roto i te whare nei, me te mea hoki nā te pirihimana ripoata pirihimana ake e mea ana he kaikiri kei roto i tō rātou i roto i te pirihimana, i roto i ngā mahi pirihimana, tuatahi. Engari i whakahēngia E te Minita i tēnei rā, i tērā whakahau o te rīpoata nā te, nā te pirihimana anō hoki, nā te hunga pirihimana anō hoki tērā rīpoata i whakahaere, tuatahi. Tuarua, ko te Komihana, nā rātou anō hoki e kī ki runga i te pouaka whakaata i Tahinahi ki runga i te hui ā-motu ā, ki, ki, ki Ōtautahi, nā rātou e kīia nei, i kōrero rātou ki ngā rangatira o Te Whakatōhea i wēnei mahi. Engari, i te noho tahi au me te, me, me ngā rangatira o Te Whakatōhea, kāre rātou mōhio. Tuatua, tuarua, tuatoru, me whakawhāiti anō hoki ko Te Whakatōhea, ko ngā pirihimana, te komihana, tae ake rā ki te minita ki te kōrero ki a rātou i ngā, i, i tō rātou aru, me pērā pea taku kōrero, i tō rātou hī ā, i, i, i ngā tāngata o Ōpōtiki. Ka pērā anō aku kōrero, nō te mea kei te, he pērā anō te hī ika. Ka ngaua te, te ika, kāre koe e mōhio ko wai te, te ika ka nga, ka mau, engari, ko tāna, ko ta Pirihimana e fishing expedition ki waenganui i ō tātou tāngata. Whakahuihuitia rātou. Me pēhea rā te whakapono anō hoki a Te Whakatōhea ki ngā Pirihimana, mehemea ko ngā pakeke, ko ngā wāhine, ko ngā tamariki harakore, pērā anō i a Mokomoko, harakore, ā, te utu o tō rātou whai i te hunga e takahi ana i te ture. Nō reira, ko tāku me whakahuihuitia ai kia rongo a Te Whakatōhea i ngā kōrero a te, a te Minita, a ngā kōrero a te Komihana, a te, a te District Sergeant, wērā atu āhuatanga katoa i tō rātou whai i te hunga i takahi i te ture, engari me pēhea rā rātou kia kauaka rawa e whai i te hunga harakore pērā nō i a Mokomoko i roto i ngā tau maha ko hipa ake. Tika marika, ina kōrero katoa anei e āmenehia ana e te manahau i tēnei rā e hoa, ka mihi te ngākau ki a koe e te tuakana Rāwiri Waititi o te Pāti Māori Rawe, rawe tō whakatakoto i ō whakaaro i tēnei ahiahi e pā ana ki, ki tēnei kaupapa. Ka mihi, Rāwiri, tēnā koe.